Пуян чун-хаваллӑ, пултаруллӑ та хастар. Чӑваш Енре «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Икӗ куна пынӑ ӑмӑртӑва 26 муниципалитетри педагог хутшӑнчӗ. Лауреат ятне камсем тивӗҫнӗ? Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурса Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах кунти 17-мӗш шкулта вӑй хурать пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Екатерина Ананьева. Хальхинче ӑста вӗрентекен тӳресен йышӗнче. Кӑҫал «Учитель года» конкурс Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнишӗн эпир питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн вӗрентекенсем чи пултаруллӑ, ӗҫчен, талантлӑ. Вӗрентекенсем Чӑваш Республикиншӗн питӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни вӗрентекенӗн урок, воспитани ӗҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫи кӑтартмалла пулнӑ. Ҫак тӗрӗслевсене педагогсем хӑйне евӗрлӗ ирттернӗрен суйлав тума та йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Чи маттуррисен ячӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров пӗлтерчӗ. Ҫак самантра вӗрентекенсем уйрӑмах хумханни палӑрчӗ. Первым лауреатом нашего конкурса. Чердакова Елена Геннадьевна. Куславккари иккӗмӗш шкул вӗрентекенӗпе Елена Чердаковӑпа пӗртанах лауреат ята Муркаш шкулӗнчи Елена Ефанова, Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнчи Мария Пилюгина, Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейри Михаил Зыков тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Толик Хураски шкулӗнчи Ирина Коптева тивӗҫрӗҫ. Вӗсем малалла пӗр-пӗрин хушшинче ҫулталӑк вӗрентекенне ыйту тата педагогика канашӗ тӗрӗслевсенче тупӑшрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурсра кам ҫӗнтернине тӳресем хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Унӑн ятне вӗрентекенсен ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсен чыславӗнче пӗлтерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.